Ikinaugma ni Sara kan Barangay Cruzada, Legazpi City ang pigo-opresir na kalta SSS Collect Program kan Social Security System o SSS. Sabi niya, bilang sarong job order employee kan Department of Labor and Employment o Doli Bicol, bentahay sa iya ang nasabing programa hulita mas pasil na sa iya na makaulog sa SSS. Hulita da iya na kanakaipuan pang personal na magpasiring sa nasabing opisina. 2 taon nang nagtatrabaho sa Doli si Sara. Kung dati, kaipuan niya pang magpila sa SSS para mag-ulogan sa iyang kontribusyon, ngunyan, mismong ang Doli na ang makalta sa sweldo nindang mga job order employee, asin iyo naman ang maulog direkta sa SSS. Paborman kay Sara ang programa. Posible da kaya makapag-avail naman siya kan mga programang pigo-opresir kan SSS, siring kan maternal asin accidental benefit. Masaya po kami lahat as a job order kasi hindi na po kami po mismo magpupunta po sa SSS para magbayad. Hindi na po sa amin hassle, hindi na din time consuming at mas convenient na po sa amin. Sigun sa tagapagtaram kan SSS Legazpi na si Janet Mapa, ang kalta SSS Collect Program kan sa indang opisina, sarong automatic salary deduction na obhetong matawan prioridad ang mga job orders asin contractual workers na nagtatrabaho sa LGUs asin national government agencies na daig kabali sa Government Service Insurance System o GSIS. Ngani mag-opisyal ang transaksyon, kan Lunes, Enero 16, nagkaigwana ninmo signing ang Dole Bicol asin ang SSS Legazpi. Sa presente, igwang 194 job orders ang Dole Bicol. Ang contributions po ninda, since maikitang employer, isi-shoulder po ninda itong 14% na contribution rate. And ang kagayunan po kainin Kaltas Collect Program, since igwa po siyang automatic salary deduction, day na po sila saro-saro na madigdi sa opisina or mabayad. So automatically, ikakaltas po yun duman sa iyang sweldo and ini po i-remit sa SSS. Dugang pa ni Mapa, pwede sir na maging self-employed members kan SSS ang mga job orders. Kung sain, pwedeng magamit man kan mga ini ang maniba-iba nindang programa urog na sa oras ng emerhensya kung sain igwas nindang programa para sa salud, retirement, maternity asin unemployment. In nature po kasi yung mga job order contractual employees, mayo sindang employee-employer relationship sa indang ahensya. Kaya day po sinda covered under GSIS law. And duman po naglaog ang SSS na mandatory po talaga under SSS law na ini pong mga job order contractuals under self-employed membership. So since mandatory po na mag-member sinda sa SSS, kaya naglaog po itong programa kang Kaltas Collect Program. Sa datos kan opisina, igwa na sindang 18 active paying government agencies puon pa kan Hunyo asin Agosto kan nakaaging taon na nagbali sa nasabing programa. Kabalidigdian lokal na gobyerno kan Piudoran, Manito, Rapu-Rapu, Daraga, Kamalig, Libon, Siyudad ng Legazpi asin Ligao, DTI Bicol, EMB Region 5, DOH, CHED, PCA, Bicol University, Ligao Water District, BRTTH, Gobyerno Probinsyal kan Albay asin Dole Bicol. Pinapangapudan ta po ang gabos ng mga LGUs and mga NGAs na dai pa po nakukover under Kaltas Collect Program na pwede po kamong mag-coordinate digdiyo po sa pinakaharaning SSS office para matawan ta din po ng protection itong mga job order and contractual employees na employed po sa LGUs and NGAs. Taong 2013 kan puunan ang kalta SSS Collect Program. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.